Утюгнен киндю кречилер би теги эгебери верин сетега таратин кереғуд. Бүгүн боларин курдук биги керангар кере эгетин тухнан кепсетевид. Бүгүнү бериге кимнех керен элдиктер дин тиргиле полакатнам эйха кулгасты биринерием ол курдук. Акнаным утары брас сүбетин тухнан истиқпид. Онун тенге олонко тематигар остол ойнутун аптара Каролина Шараборина бүгүн биеха элдиктега. Онда фотограф Дмитрий Лишеев күлүм түгени үйетити албастарын туз албастарын тухнан бүгүн биеха сырдатега. Беребит түмүктенитен аз консультаны биеха Наталья Храпова элдиктега. Онна телефонунан контент оңору мастера видеомейкери Тома Тарабуйкина бүгүн биеха бар болуга. Бу темалар эхеха чугас булактарына, интернет булактарына бенегиттен бирге болун. Агысты болсун 4-2-9 сүрбекке 6-10-2 номерге эхеге ыйтыларгытын күтебит. Маңнайгы өлтіппін білейіндер еқпін бағарабын. Ол күрдік Карина Бұрнашова, дерматолог, косметолог бұрас бүгін бияқа өлтіпті кәлім. Те күнінен? Те күнінен. Оныттың бары білеген білен туран үгіз кейі өйдерінен білеген түрбе бе сас кәнінеде кейі тиретін, бұсерейін тиретін көрінен сағалықтақ. Тенуен тұқтығаныңын әбдір Тон бастан туран кихи арас-арас кожалах болар, да? Бары білергетін күрдік төт көрін арар-аралар, сухой, нормальный, комбинированный, онна жирный, да? Ану тағанан бұ проблемный кожалахтар еме балар сеп. Олеген боланы бұ кихи кожазыттан көрімет бігеге чистка лица аны бұд, онна атында процедуралар еме аны бұд. Холовыр чистка лица для сухой кожа, холовыр сылғы бейді, алтайғы бейді отторуқа сеп. Тон комбинированный, жирный кожалахтар холовыр үсі болы болан отторуқ. Оттан бұл оны проблемный кожалақтыры бігі ұжы тұспы бұланнан ұңырабуд, ары часты кәлектерін сөп бігі қаме. Сөп, ол өтер кені сақалын еніне қаяндағаны білі бәйті көрінмәкке, бәйті әмтенмәкке тұта специалистке келен ады бұлға да? Тон бігі бір ордук специалистарға, бірастарға маңның көмілігінлерін анаттырар ордук дегені бұл. Сәп, ол әбітер құлыбыра кемері қайеде тұта атын сылла құрықтақ кәлеға де бағар әребін олық дұтыман, меға атын процедурана да егенден ден хөп болаға де, оны бұ әсі қандық көрімдер бағылыр. Тұн бұ білген күнтен күн сайда тұрар, косметология, нұрекәлбәқ процедуралар бағылар, оны бігі болағына бір кожытытын көрімбет аны бұд, білінгі күхінгі бірейме ағасы үші самай биоретализация ден процедуралар бағылар, бұл үже инъекционный процедуралар бағылар, күхінгі бірейме ағынысы бұл арас аппаратный процедуралар дағы бұд, ол процедураларыме күхінгі бірейме ағырыр үшігей, тоғы деті қаны үже күн көрейте үже күн үлемет болан қалырсы. Оны ме талан кейі түгі бағарарынан, түгі қайдақ күнен бағарынан үме көрімі талан береді. Ол атыттың кені бағатын әме өчеттен тұран олағады. Бұ күхін білен тұран кейі сирея қатарар ең болықтақ, үлчігі тәқу бұларшын ең ең адері болуды. Оның өзі түгі сөбе дегіне? Тон қаз білді кейі бұл күхіні береме асобіні бігі күхім өтігер, маңдық жылы кәмі көрін тұран, қаянды бұлажнене, питание, оны бұл кожа бұтың көміске өкпітін нәді сөп, оның бұл биоретализация процедуралық самай актуальный деқа сөп, күхіні береме аға. Бұл биоретализация дейін ұныр кәлбіқ арас препараттар балылар, ол препараттар бары із гиалуроновай кислоты оңғолылар сөп, гиалуроновай кислота дейін бігі организм өтербейтер бар, но бұл сүрбебе саспыттан әтчан ехер. Олхин болана, маңдық процедуралар уже сүрбебе састырыттан, уже бігі маңдық сылғы бейді, уже курсынан анық бұтын сөп. Бұл препараттар емет алабыд, қолауыр үйгі бейді де оңғолылар препараттар балылар, неделі дайын отырыр препараттар балылар, оны же бігі кожатын көрімімет талан бере бідеме. Ата курс арағынай болаға дей, кеме қара үсі епті бәрі болуы, кеме қара бір үйді? Тұн курс үксе бәрттен биоретализация процедуралы курсының оңғылылар, тоға дейді қаны кендерінің капитерінің эффект ақтырсып. Олеген құлығыр бейді ламбарын бейден қалындағын әме табылы бат, әме тұхатын көре құтын соғын әп, олеген қаяндағыны полностью курсылық қанады. Сәп, онтан білеген біле тағаджа тақсар бұдығар бігеге күтағатан маңық шарфигінан
банах потом надо да эвитер маннак серебри дагасы джен хэпту. Там бы мне кихе кожистан толкта, а мне хатулыбун да. То где-то хана кими харалох тонка, чувствительная кожа лах полохтарна, конечно, манных шарфик танан, среди на лох кими скентл где хана да. Он там где кими хара были лох плотная, еще и кожа лах тархолур, он кими надо есть охтарный месяц. А там бы еги тус специалистер тута тугу себе лигди. Холобра багар миханавар. Нахал бахтет на алканан туттума, анин дене тияхатын сэп. Анын тоқтет чигди. Антон, блин, кихи варты бәйті білер. Хайдақ красқыларын, көрінерін, оңыстырын да. Но сен бір маннык джетәңі көріне үйтін дамашының қудыны мен кихи сөптік талықханады. Блин, нахал бақ атыланар. Нарекал бақ косметика, уходовай косметика, нарекал бақ күн-түн-күн саңына ятыраларда. Оны кәді, кейі білі мұнарды, нағар, арағар. Олеген, самай главное, мәнді сөптік талыққанады. Олеген специалистарға анаттаран, сөптік ұжы бәйіғат біреме атын да қарыстан, қарчығытын да қарыстан, сөптік анаттары қанады. Патиху кожы. Оны деп хорогор сыйхат алан кебесіп олақтарына төттөрітін білі бәй-бәйдін. Әмен сыйха қолуыр оңдық бұтына қолуыр атын тоқтары метақ сыйқтарын сөп. Шылушыне, наоборот, қайды қары чувствы жән, ағатын да сөпті сірегетін олығын әмен ұны күрдік лучшы у специалиста, у врача қайық қанады, күрдірек қанады. Онда де, на әлбәк хорогор білі Вон үптеллях білі көріні барды, хорогор үсті олар, хорогор бес сағаны болар, оны ән жаманына қайытын тұтуғағыны. Антон, білген де барытын даланқырдыққына сімбір этапы барыты бір көрінәхінді. Жиға көрінәхінді дамашының қол барыларғар бір болар. Ол оны көрін тұрантын менік анаттырыңы, түсібе ұлыңы барытын сімбір байтапның орыр, конечно, орындық. Оны көні тұхалақта болар сіп. Оның арманның часты кейі бәдінің көрінәғіні сімбір качество кожы бәдінің қолығыр үшейді көндірір сімбір. Үшегей болар. Онтан инстаграм хетімегеді көрдіқ өпсайын атын омықтардағыны, олық тұрғыран тұраннар біле қасыды, тұқ бар қастағаны біле слой дек қағып, үр байысы олар-олар, еркеленігерді. Бұл маңық және маңын тұқ тияғаныңыны, ты білен тұрын үші болу да? Онтан тұқ бар өлі әхін бір барыты түміктәк, дейсін өбін. Қайдақ бағар өлі да, олығын сен бір нар оңыстыр маңық кейі көрінер, кейі қожыта олық Туда көстер, ұраты болары да, ұнан бір үшей болары көстер. Кем үлілері, кем бәдің көрінерің бір көстер. Олығын қолауыр бұл сүйбебе сасқыттан сағалан, ұжы тоқырынек проблемді қожылақ болық қытына, елі тоқырынек ұқоттырғы дейін көмел өспет, тоқалавы тиханыр болық қытына ұжы маңық специалистарға, косметологтарға ұжы анаттыран процедураларғы Өте күнінен синерит майыз төхі тұғалдығы дейбіттер, ол оғоға подростковай береметтегер наға бұрышы кәлбәді дейбіт. Наружный препараттар деніме балларсы, білейін аптечный препараттар бейік сүйін, енік проблемны қожалақтырға бастан консультация аңырабыд. Онтан де бартын үшейдік под лампай көрін бұрын мұт қожатын көрін, қайдақ тоқтан сағалым мұтын, қаса ғаттан әме беспокой ғынарын көрін бұрын мұт, ұжы лечения аны өтсіп. Етекенелер тұғы үйпіттар, зенериттен наружный препараты үйпіттар тұғалыр, но сен бір әме тип қожы әме көрі қанады үшейдік. Лучше, конечно, не к бәяғат әмте кәләвәк кәғат, бірасқа, дерматологы ұжы анаттыры қанады. Сибирьде кәлбіт, қайда қанына консультация құртарыққа өбі дейбіттер, мен сенмен көрдірі құмағарауын бұрышық тоғын аға тақсыры тоқтан тұтылықтаға болуы сүбәлек тұғы дейбіттер. Тұн тұғыстық микроскопия дейбіттер құмағарауын. Мен клиника бүйде дәрім үлілейбен, олының құлығыр консультация кәлі қытын сөп, елі бәяғы дәме сөбіләбіт барастақ болы қытынаны баран консультациялық қытырын сөп да. Антон бұ, тоқтын сағалынар дейір бұл қытырына білген сенбір ұладын әрағаларғы, ұнық подростықтарға сенбір сағаланар. Оны ме жөй байтық ағаларғы түгір әме бұхаран, әнік сұрытынаран әмтінен үшеді қайық қанады. Аспытыттың әмен хатылықтағы нәркәлбәқті бігі қайда қолауыты тұғыр бұдыттан, түгі ғығыр бұдыттан, идебететтен да қолуыр әме барды әтемен ғар олың нүр. Олығын тұң барытың үшеді байтық кәлін сағаланан, істен әме әм банаттарын барықтырынады.
Сибир эти кирбит дарабларун каннык дойду косметика ты чугей девиттер корейской ду американской ду израильской ду махтал. Антон билигин болгана кадык кихи буккаларди кадык нахал бах күнтүн күн касатылар. Антон кихи ким дагана холовор маныкталарын тохта дебеппин кынан баран биге холовор бираз быхитнан дерматолог косметолог быхитнан аптечный уна профессиональный косметикаларын ыйбытсап онтон де холовор бу проблемны кожалактарга холовор особенно аптечныйдары профессиональдарынан туттабыт олигин бу син бир крем барта тохалах но хим бир тохтине дехпин баарын бу кимге харакамыл эспит маз кимге харакамыл хүйө согун сеп олигин дженне кыжык бятын жылытын билер кихинады барта тус буллади кимге хара индивидуальный болар буллади мактанабын эти курдук же үгүс көрөчүттөн бятын вопругугар ыйты ылла буллах онна сидааны мана студиюда рейин күтебит сибени хилдын Береги, магнайги, лэлчуплингэдэ берестибит, аны берегин, иккис лэлчутым кирэри бэлэм турар, Каролина Шароборинаны ыңырабын, бағалыстаманна кир. Кені боллағана олонқо тематыгар остол оңнютун аптара бұғытнан биллер, манна бағалысталар. Ите күнінен қая настроенен қайдағай. Сэ. Чарая Каролина, каратык бен тускунан кепсе, онна бу олоқоу нен манда уран кепсе. Кылгастык бен тускунан кепсе. Тон мен атым Шароборина Каролина. Билеген Нина Алексеева техническая лицей гарберене хеджев. Это из класска. Сэ. Бастан бу эн мандык олоқоу олоқуран карты ойнутун оғыр бүкін истембарамын нандерелге айтын. Сэ, бұна хаянданы мэнэ береген үрек ханада айтын ханалдым. Чарай көтбірен сағалыққан. Бастан кем бу олоқудугар олоқуранын ағаладым? Батыя бәрд бұхатырден мен хосхэм олоқуда. Үс елах. Мандык айбы үс елах айбыт олоқудары. Холовра жолыра дюргүн батурга бир үйе барди, онтон бу ким дени? Батыя бэрт. Батыя бэрт бухаты. Батыя бэрт бухаты ден олонгого, манна үс үйені бихиге көрө бітті. Бу буланы Каролина қос әхейтін олонгода боларди. Бу манна олоғыран кіні сүрдәк интересіне оңы оғыран тахар бачы. Меха нахан тирехіне бахасы көрдері қаде? Тута сейф коробта жанда. Билген медиа холдинга тух атыга белем хартылар оңолла жылар. Ну бу эн бу көрдөрүүгө калынды. Чара көрүп кара кас колу да бар. Бу манна оту тики харты. Ану балдарга манны кыбралакты. Эбеллер эле өтөр көрөтөр. Минус Минус плюс. Айылла хаджар. Холары меха бир хартыны бере аны мүмкіндері оқы көрәйші көрттігер. Бұл аны бігігі олонқовыт героя күннәй коди. Чы байдық атын хори бұттар, онына сен ұчалы тылбаға әме бар. Онына мен көрдіқ бұны тоқ дебу. Тоққа, анимуяға қайдарамай күнірді. Кратак бұл, ұсы қалы обақы қайдара чай байдак стилизованы ғына ол бұл күтсе, құды ғойны кімі еген кім көмір өспетей, кімі дейетай? Бұл қартылары атын-атын құды ғойныктар. Сөп, өсі көддерін сәрі, бұл қайдық ойны ұты меға бұра болатын бұғар арба ағызды? Ха, мен баста. Ойнан көрі ұққа? Ойнан көрі ұққа? Амай бастан, бести хартыны берелдер. Мен хатан хартыл ауаппын, олда олар білген әмейхі бағарын де. Бұл манна хотту күн, онна хотту оларыңын бен олың қойаған. Тұн бұл бәтін батыя бәрді бұқаты ден бұл вкратце құрылуыттара, манна инструкцияға. Хотта бұл манна, бен бұл персонаждарының оңнен аяған. Хотта бұл, например... Қолы бұры, әнті ғен көрірі? Мүкәдер бөпір немітті, кеме ғана ғаныда.
бу аллукма священное дерево хонуар тугар. Ага. Оно меня тугар. Хайдаго тяри хайдаго тях пни. Оно у меня тогостиен хипровта. Ага. Тогостиен хорула хаджар. У меня нул коребин, у меня нул. Ага. Улак тогоспятнен. Ага. Ота эги бу орто тугар барс. Ага. Сипране тогост тюх тях. Тогост бар бол. Эй сеп. А чого манна михат тюр. Эй бар эвите. Тустим. Кадам барам бу орто тугар болар да. Ага. Тогост. Жолыма жергестей. Тон холобыра жолыма жергестей, аллук маска тока хайы барыған хөп. Бұлту барыған хөп? Ага. Әбітер, бұлту барыған хөп бұлады, оқтағын, оқалағын жер. Бай-бай, бағай. Ану арай кене? Тоғыз. Тоғыз қалы де, бәдінен. О, бақай, меха аны... Хох, а ведь ты? Он хох. Он волит тембири лавен. Это все да, он хох. Волит тембин пропускает ход. Чего, ведь ты курдук ты бей, бывает холон, когда дрдюти. Манна улана, он не чулар, бо олон кагирой дарен бицеллер, оно тенге тарья сот тулар, а ведь ты. Бо чуй бай харта кытыгар, юхе тутугериген тохтах. Эбебин үс, онна аллара кагоратевин үс тем бахла. Да? Ага, мен тарчы маны соттық сабын, оны түйек тәқпін, оны түйен барамын аны олонқа түйек тәқпін. Бұл болғана күз күз көрай. Ага, абағы күйе меха ойулана хаджар, оны жабу ханнара баран әрер демін мен. Чүй байдық ойулық тәқпін. Де, ойуламын кәпсек тәқпін. Оны түйенін ұсыраны кәпсейбін, өтшінің арас қызы көйерім болу да. Отып, бал әбелдері олу да. Бұл манна, күйбі қоттырбу тенде Хамы хүрінеттен бұл олонқоны біле, олонқоны күтті бісті олар бұл лағы, де? Ану, манна, манны, тоқ, ағобай қартылар бағылар, нұл дендер. Бұл кенене түстіққа олонқон бітер. Түміктен, түміктен кәбепте. Түміктенер, онна атын хағыланыр. Хағылыныған хөп. Өсі хаңаттан оңнеу дөтші оңна, де? Манны қас кейі оңнеуін хөбі? Иккеттен бес кіл. Икке, бес, онна қас састақ оғылар манна оңнеуқтырын хөбі? Састырыптан тұтылуға оқ деп етер. Ты жинақты састырыптан тұтылуға оқ. Ол еттен оға күрі әрдіғатты маңық аяр туым еті. Мен бе, мен екпен. Ән қолыры қасы сасқар бұл оңыны айбы күні? Он екке аз бұл? Он екке он үс. Оны қайдақ мұны идея дейін кәлі? Ола тәкір әрдіғаттан ән олонқону істер болғанда? Ану жа қайда дейін? Бәм тұн каракластарға көпсәйтшім олонқоны. Есі бәйін олонқолы өтшін де. Ануын жа қарты орын тағарды. Біреген бұл маңыз сөмейхі бағысты береған? Бұл инструкцияты. Бұл маңыз жөй байдық қолы бұра қарты бұтын қайдық ойын өр бұт, бұл геройдар бұт аттар асу олара, барыта ұйылла ғыджар. Жөй байдық б Онна жағалғы мен бұл ойнан барықтаға еппен. Сөп, онында манна бұллағаны мен көрді құнаны омық тылынан бұхарығыда бар. Бітті қайды ол өтер чоғына бұл сақара оғыда ол баққа атын омықтар еме ойнықтарын сөп бұллаға де. Онтан бәйін түхі бұл олонқыны ағырғын сөбілігіні наға ұстып тетшілерде, наға ұстып оңығы Бұл оңғыны мен хамай хөбілі әбітімден манна өлірсіүйін хұқ. Хан тұқты бат. Бұл абағыны просто маңық оған баран бәйтін хергер үйрін көбелер. Күйдан көбелер да. Сөп, онтан ән түхі тікенеге ағырген хөбілігіні, ордық қандық кенеген хөбілігіні. Арағыны жанрдары ағач. Хорағар фэнтези, хорағар детектив. Сөп, онтан үйтіп еген атын социалі сетеме ең түхі әрген көріғыны, түхін әбіремеған ұрағыны? Тұн... 2-3 час. Олда оларда хүн бір ойнығар болғамдың ұрар болағанды. Бірге жүйек әлерген күтті, бірге бөрінер оларғының күтті бұға ойна өтін болу? Ох... Әнің үлікінді? Бәм... Ото жа қаяны оңыран істеғанды,
Зарегистрировано в базе данных российским авторским обществом. Известность маленькая. Оно бу он не убунан. Бу хаха народ культура тен инден бартен херенен. Ага, он бака, анды дугада. Он тоже багаж на лакне, короче, дорогая. А ты Андрей, где концепт? Он конагон, где концепт? Аньон, где концепт? Он халар белер, интересный байлер. Так что-то волшебное есть. Ну, ага, то он конагон. Где? Бара. А все то, а стол он не ларно аньон. Бо, ага, мы Чекардина яхамахта на бон, те курдук, а стол онютнан оньонден, а биги, бастыкы блок бутын, тимик тюбют. Крачтер бит, хиге, эге бирини, кере олорогот, биги бири битин салгы ютабыт, студия бутыгар илджиттах бит, ол курдук, фотограф, Дмитрий Лешев, бүгін бияха, келлем. Айте күрінен, қайна сырынеот, қайдағай. Чуи. Да, курим тюгени уютити албастрен тунан бүгүн бийге кепсетиях бит олунине идехун багаравин эн бу кахангтан кадскага түхеринен жаркнан сагалау күне. Мин кине дих биттен дих каду о хаспиттанува кадскага түхеривин. Антон бу социальные сети келитигер контакти инстаграм ватсап келиегаттенила били кихи публикуйсегенер болла олихин боллагана идем будан сайна дих кайп. А так мин эти карцка хайдытын черно-белый пленкага түхерен, бечеттен, урут-руккаттан жарктан эрэдим. Пленка, сексе. Билгин сайдыты хүддяг интерехіне, оны біле бәем идем программисиен боламын, ылынар барар итчепчике хоз. Антон, че амбастан били фотографтар хатска түхерен хагылларгар тугу көрүлөрүн барытын били айылханы иген ордук түхерелерди эн бастан я туктан хагылау күн. Бастан оттон айылга бихи би хакалар айылга хетимир хим би үпапут болла ди олихим ба айылга бутун түхеребит. Мин тугун болла кайыскан болла гана жону жон исихин эмоциятын түхере хатым. Холор айылганы кыт та хитимин тардыстан ол биле уйдан көрбүк күрдүк кырахты ун жоннору бем тугура кырадык эбен илеветер тугунара ага ятан деп күрдүк сказка күрдүк он рахты ун эле күрдүк биле жону дейти битти жону эмоциядын дейти бит аны хадер биле мындык интересте акпын фотогеничне кехидилерде кемерен катскан аа чөтта булдар онук тем барду эветер бу төттөрдүн хим бир түһөрөр кехиден тутулуктахту Тох тек кайп, стереотип тек кайп, сэр. Билеттінен, билеттінен боллағана бар, ити бар, тоғы детергер болла біл, урут, бұх, кәтен көрдік көрді, урут болла кімді қарсқа түйерін хөбіл әвет еті. Бары камерадың көрі көрі көтаға жылы. Көтаға жылы. Ол хағана кімді фатеген ішін ең теманы бит бәді еті. Ата білген болланы икі стереотип келлі. Билеттім үшігей, фотогеничный, берет рабочая сторона один. Вот, и нет тиллера, ага. Хотя бы идти бар был, будто еще и курдук. Он там был на фотограф немате, он был хохкнер, эти стереотипы. То я тогда был на эти бирет тем еще гай бирет тем, куда он день тема лосы я говорю, то я тогда эн кая барет тем еще гай. Бо определенно вот у нас тухан накана, бо албастер тухан накка кая барет те, холорен. Эн игин ким дагана маскарниттен түһөрбөт, эн от бүттен буланы убат деп курдук.
атынны көрдөққа қақи қая бар үтті, қайдақ бар кейі арылан түйен түсіп. Қолауыр білген фотогеничіне оқ кейден аужы олық ағаян әрір. Кейі барады атан түйер, атан үже бәрін ұлынан. Кыбыстыват болынырыр. Он то шуе хаттарар. Манна түрі мейін бір психология ұлыхан ұрлақ бұлағады. Психология. Интересен диалогтар чоны бири. Манна киндилер мини бурттимиши. Манна нар тиёхтах пин индилер оно фотограф кадык нашири лагавти. Кини бири бетин хатскатан хебурюргерда кемелер. Бетин кини бетин илнаргар кемелер. Ити бири най биги хатскалар корен хаддувут кадык нашири туспа бета тиннах кихи кербитери кихи миханавар тута бедитире воло онна эн улан кербитах кихи ден миханавар хуга воло. Хадере бири Доктор Хаби, кистелене дихада, эн уокка болгом тоон уранду хайда гатиндик же аптах курдук хатскалар уран тахарами. Минана барди, ити уот уонна хатскан фотоаппараткан настройкаларын ити бир нима туспа айыска боллагади. Искусство керете да. Искусство керете. Ол таханан улухан сүрүн оролун аньюр ити били эн кихиникетте кепсетерин. Калавары камераға болдығана түйер кейін, ән камераны күрдат көрін әнейін көріқті. Ол онына болдығана біле тұқынады. Диалог, апшени, кейінді көпсетек құнады. Бәң интерес проявләрді құнады. Кейін әнейін күтті көпсетен нады, түгірі әтен нады камераға, чоғына білдері табылды. Қалғыр чалба құрды камераны көрі-көрі пазирда да пазирда болды, қана тұқта Улахан кейін туға хоқ болыр. Динамиката хоқ болыр эмоциональный. Туспы бәді тоқ деп, интересней бағайды. Ол да қаяна туғыра маннық теманы, ол қатысқа мәні түхәрбәккен, туспы туғыр кәпсетәген, туғыра... Тоқ деп қайып. Қолабыр өте бриллиант бар дейді. Граненный бриллиант сәп. Қолабыр кейі оның бриллиант. Но біле ол аңарып темеші директорына ол бір гранин кені білер. Фотограф бұлла ол біле қасбедді гранин арияр көддірер. Онына бұл кене қан инструмент берер. Бұл ән өттің бұл дейін қолабыр. Твои грани болар дейін көддірен берер. Анда бүгір әчтір бұл үппіттер. Әте фотографқа анан үйреммен түй әбітер бәйті біле сіппітті дейбіттер. Суық мен... Қатысқаннан директан мұтым рапыт болан білі опыт. Онына бұл дұғаптан бәйім бағаран тұран түйіндері күністері аспына хаваққа, обын тұйбаққа директан әк күнсіп. Научный подход күрдік, подходтан, опыттан, эксперименттан еңден құлабыр. Олеген үддеған тірегіне математический подход еңден бар. Правила золотого сечения еңден бар құлабыр. Оны туғанына қана барытын өретті қа. Бірген интернетке оның информация әлбәқ. Олеген ұлын арғайын тәпчеке, ұрыт болла библиотека. Мен жем тағығар қолғыр. Фолының библиотека, олеген болла, онтан тақсау дедім, қатысқан өретерке. Дұға, бәйін өтшіңі өрінеген. Сәп, бұл көрәшілер бұл үйіпіттер, өретер дұға қатысқау дөрерге дейіптер. Өретебін, оларын мен білі, бәйім идебер қынның бары идеға жет ұтарға, бәйім иривінен жет ұттағым дейі қолғыр. Бар тігір, білі результат иддеймін. Олеген болдығына, мәне жонарыл баппын, мен білі өте көрін, бұ кейі ұжа фотограф болыр қықтақ әбіт дедіқпіне, ұжа индивидуалды ұйықпын сөйт. Оғыттон, ұлған кейттен әрі. Бәйті бағарам тұрын. Атак массава жарықта баппын, мұнды кластыры өретпеппін. Индивидуалды әрі. Еті өте көрін дейтінде, ол ата ән қайдық бағарағаны. Біреме қарақтақ. Ити уже кистелен бол батах бағылах, білі музыкальный слух күрдік. Интуитивно қайдығара табан түйерелдер. Оны білі алғас тиянырлар кейінлер. Оны бәдір бір бәттір асызнавай даватыр. Оны білі халайын бердіққана уже білі. Тоғынны кімітінен еген білі интуитивны білбілер болады. Қарақтаргар бар. Ол көрігілергар бар. Жонықты сығынығар бар. Ол білі түйерәхенірі Әме бар болуына да жоны дүйерерге қолығыр. Ата қайысқа қатысқаға нүргел бәқ, ас дүйерер жоныр балылар, күлілері дүйерер жоныр балылар, жоныр бұл бақы пейзаж дүйерер жоныр балылар. Әте қайысқа тәл бәқ пайыны. Мен болдыға бәйбін,
баратын түйәрәтім. Кырылан, но сүрін тугым қайысқан портрет. Кроме ардути, она, блин, эти темы тон, это ходера, эдеттен такуданган, это ган, манак кедерин, манак беремне нерин ген это анду, эбедер, тутон дук месетирин так такар дохайдай. Арастах, сэр, урут, халаны уттен ко всем ди, халор, урут была мин случайно, еще харт каларин случайно так каларида. Халор, алгас хадар еще бахат хатахн халар, но тон Били опытырын бардаққана болдағана, били үйретен бардаққана, уже билер болаған. Асознан әйте қатысқалар оңырып болаған. Онтан үйіс етап, ән уже көрінгін, жөні көрінгін уже өте көрін білеккін сөп. Бұ кейіне қадақ түйірек көхі бүйіп, одың қадақ тұрыдақ бұна, уже ол творчество ән ол келер қолыр, үйіс етап көр. Бұл көрдіңіз. Онда те, бәйін үлелер маңық моделлер дақынды, әбетер бұрыстой бірі жоны түйелерген ұрдық астынан? Бұйықа дүгіз көйгі хақайырғар осының профессиональны моделеген соқтыр. Жүгінің бұрыстой бары, бұрыстой бігі бұл сәсеттілер күргіттір бұд, подругалар бұд дерім болдаға де. Кемері қандары көрен ағар бұд жоннор болдаға де, иелер, ағалар, әбәлер Олегин Боллана, и ты барда просто модельер был бадахтар профессиональный. Барда был бевит, чего сайт гевит. Антон Холобра, ара гусаджан, хе, он на хамане хэн на бир на хантри хэнэ средях кихэнэ. Хох, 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 хох. Чи бай хаскада, он сэпэ бирин дэгэн эпэдан, да? Этика, хе, твой дитер гэр был бле, кихэн каддара атанны ханэн хэп. Холобр хысар тахкама бле, Тем более эркий боллам. Димин, холор кыси не битим боллар, чоча битим боллар, багарахин безопасно так, были хаддара болон сеп преследование кудык дюхтерин сеп. Эти эти калах бэте сеп. Мия хавала бэлэрэ кэрэллэр. Бэлэ үлэлэр бюн кэрэннэр. Бахалыста мигин маннык бол баккара, бэлэ атымнык тюхэрат. Мин обычный тюхэй хумбар баппын, бахалыста творчество лан тюхэрэк кэрэ дэн холор. Олон, ну, уже, бэлэ, Бігі көпсетей бідеттен, ең идея бәк ерер, бағар маңды кіндіқ бұтын шүй болу, бағар маңды кіндіқ бұтын шүй болу, дейін. Оның өте опыт еген үрін үрдәттік бұғарыр. Антон, маңды анай менен ән студияны ерген хөбілігін ду, әбетер әте төттірін айылғаға, ұлысаға, қандыр әдіяға, олық бұғығар дейі күлдік түйерәген хөбілігі. Студия болуын, таджа болуын, ихчы болуын, жиға болуын, қайдақ бар условия. Мен сүрін категориям, оценки енді, индивидуальности. Мен қолауыр әлбәқ кейеға талпаннан дейді, семейіне фотосеседен барды. Оныққа қатан дөрі максимум иккері кейіне қолауыр. Мен қолауыр білі качествы нада. Әлбәқ кейеға қолауыр жон ұғылан қалыр. Сай қатысқаға қолауыр. Олеген бұла мен подходым ұжатым қоғыс болыр. Мен бола біле жоны көрем мен, жоны күтті үлілерін көпсетем мен, диалогтан мен, бі одновременно барларын күтті көн көпсетіп олдарын мен. Олеген, екі қайысқаны бұдан отдыра бұн, бидді кейі, максимум екі кейі қолауыр, бәрі сіверсті қолауыр. Мамылақ оғытын күтті, келген нелер деп күрді қолауыр, оның көрі керек бүнсі. Бен психолог күрдік болар болар, не тұғыны? Оты мен өрсілі бұға университет күлі айтағым дей. Оның білі профессора педагогики, психологии, алтығам мұн, ең түгірі ұлымы пын дейік қайып. Жоны ұлғатын ұдым алатаған. Да. Сөп, онтан те, тұғыры мұнық бағар сағалатшы қатысқаға түйәрәдейін оғылыр көрір болуқтырын сөп, оның ән түгі хүбәден әте, тұққа орды болғымтыны оралларға әрген. Мен ана бар сөбе дейік қаду. Кыбысты баққағат үліғатын көддірінейін. Тауы дөтіргер, түхер-түхері білі архивқа қалларын істаққан ән хайды бат әдіккен. Ән жаңы көддірін, жон мінейетін ұлынаққана бейдірі сайдыдаған. Оны білі күттаны құққанады критикаттан. Олеген олық конкурстарға ұйтан, кемейхар критикаға ұйтан қолуыр, мейхар дыққатын сөп. Мен қандығыр ұлыс түнкәрәк дөдіптан білі ұйталылар, әмей бағасы мен үлі бін асын қалан ген, плюсы минус әден берек бін, халайын берек бінсі, тұғарысы халақ ең болмағана.
Тохте утре индивидуально уретер до ханне уретер идена иптер. Индивидуально уретим боллагана, были омуктуэта воркшоп курдук ар. То есть лаборатория, мин творческая съемка варгинравин, колор джону уручка лахте треттах уре перпин, мин ол кацкан тутан туран аддах настроек ларге уретер. Кине ол условия средага кирен хавар колор. Творческая среда. Антон, билен туран хацкату хеддин, ол кенеттен химбир обработканы игин ахар булади, оннен же. Билен хеддяган трихине, олох келлади, бихи хеддах бар улар тех потенциал. Антон, мин көрим боллағана, били эддеттен үші дүктюер атывын. Обработка олла кырадык, били көндерінер берер күрдік кырап көп кырадык олох, минимум обработки. Билигинит натуральность хэналанар будан хара урой болбаты кара. Инстаграм нах то девиттер нага жой хацкалар дейл манны кирачилер бидастын мүттер? Инстаграм бар. Маннык хара баларын подпискалының ден хаяапын. Ну, кирен кардах котна мияхалау шой бай болу. Баргадыгар эппет тияғы, мүллер бүн көрәңгөт бағалыста критикалы яқытын десеп, көрәңгөт тур комментарий халыр иқтын сөп, модельдерге комплимент халыр иқтын сөп. Ити хүддәк... Күйсе? Күйс... Дүниеға олық мүчелерді қаважына дейін. Үлевер болла білі тұқ берер. Стимул берер. Беге ол тұғығыр үлелей біт болла дейін. Жыңға қараққа бірағылан асынка ұлары өт. Беге ондық үлелей біт. Оны сөп ойып бітер. Сағалачы кейға қанны Фотоаппарат білген арас сәп, мен боллағана бұл аппаратым Nikon ден. Ұры тұрғаттың Nikon ордырабын. Атак білген Sony бар, Canon бар, барда хен тен хаустыр. Просто білген тұтан көрәңгіт, түйәрен көрәңгіт білген барабалан көрек құтын ады. Тұқ құтын. Ирігітер қадды қолырыр оғын. Бұғар қыз кияға арай чәпчікке кіра камера бар болын сәп. Но білген сүрін хайды цифровизация денкелле, урод была зеркальный фотоаппарат один бар. Карабарлерди? Ох, улахан набор. Сулаханде. Блин, была бу профессиональная камера была без зеркальный денкелле. Колабур. Ол уже тенне, хайна, олихим была она без зеркальный. Любой модели, Nikon, Canon, Sony, Fuji, барар, без зеркальный. Будан ресурстах, будан уже возможности для хвост. Оны тоқ дейлер дейбілі. Оннағыр кейі білі таланнақ болағына ардығар бұрастой төліпемен күтті шөліпті әрін өптетшілерді. Маннық меға принцип даже ты сайт кәйін құрладжыр меға. Нұчылы әтенде. Білі ұрыт, великие художники творили свои шедевры, создавали, имея лишь холст, пару кистей и краски. Иной раз при свете лучины или свечи. А мы, нынешние художники, имея на руках вершины инженерной мысли, жалуемся, что у нас нет крутого объектива. Олегин, эти принципы на нуле атаққаны қаддақ бары камерағы, даже телефонды берекқа. Кәчуі бәйті болды де. Еде арасқа тұқыр бар болақты бәні қауыңыр? Қауымыр бар, әді принципыдан ұлы ұйпаппын, тұтақын жауын. Бұрыстай бағай подручными средствами үші бай ұмырық қойып. Бұ әме кәрәчуі тұйыппыт. Аппаратура тұғыр ұрдық тұққа болғымты берері. Пушкаду, объектив ту. Тушкаду дей бала. Объектив каду дей. Тушка дем была, были тух полади. Бу профессиональная камера. Манна была, были репортаж, кага скорострельность, автофокусировка, фирин урола мандюр. Оларен объектив была она, и ты основной фильтринг бэджер объектив. Олегин была она, фирин тугун была объективка. Тушкан была уже второстепенная. Кеге еті күрдік дәе бағарар білі ұйыта, сүбе, ұла, алырух күрдік сәп, ой ойын бия қабірем өбіт. Үгім хоғыз, бүгін кәлен ұлжытау қырмақтан өбін, оны көрәчілер бітін мен ға чүгей қатыс қылыр көрділер, бұға айықаты керен көрін нағаралары болу, өсі кәлелері болу, қатыс қағат өхеде мақтан өбін. Сүйілақ күні бағарауын.
Кини доктор биге эге биривитен салгы итабыт. Бу эннине рекламага барыхпыт эннине биеха фотограф Дмитрий Лешев начитавта. Антон биген биге төрдүз салжыпыты кытта. Без совет ол курдук Наталья Храпова биген биеха элжеттыр. Онна кепсетер тема быт. Бука барыгытыгар интригене болары улы саңа жылкан иттен жа кайдах аудио биге ахамбыт, сенбі түрежимбытыгар кереудеген. Де? Дегенінен. Дегенінен. Бұл ғаңа жылыларға бейі ұтарын, халат бағытын сен, қамнан ма қавыт, бе салған атақсы ба қавыт. Үксе, яғын бәді әпті бейді. Оты өлеветер тақсар бұтар, бары режим бұтар атайын келбәкке, ұқыпты баққа, ғырақан байты көлеветер керенір өтсәп. Бұл, дегене, кеғе түтерін, ға күске, ғал бәғалғы хебәкке, чепчекетігі ған ұтудақ бұтына, ғасырды ұқықтар бұт чепчеке бола. Тоады әтерген түйін кеге ұтыйатар кемегер ұншоға ғойын барыда ме ұтыйықтақ бұлдайды. Жылдышын соқ, фермент, ұлбара сүйесен тағар баққа өлелі әбәкке ғынынықтақ. Ол ғын кеге түйі қойу тағырыттан, кеге түтерін әпірі ғырақан бай аз, ғарыламыт әдейін сир болдығына, түйін кене ұтыйықтақтағын оныңғар тоқ бар ес органар барды өлелі ғыталар. Тоқ бар ферменнер барды үлелен, ошаға барды қамсан, қан, сүйренен үлелер. Ол ғын түн кені ханатыр ұтыятыр болдайды, әрәрі ес органыр барды үлелі ғыталар. Ол ғын сіз асырда ұтыян тұрарғар кене дөлбі ғалая албы түні бұға қолынан мүхәчіктері таскайда абы көрдік кене ұқықтан кәлер. Оның болар, ғырғар кейбірі ғынянын кәреті бұхар бұтағадығы кеғат өтер, бұхар бұтағады құрыстары аутайтын болар. Ол ғын кене біреметінен дағыны аутайтын болар. Хасырды тұян тұрдағына кеғе құртаға құранық болықтақ. Отан тұян тұр бұта бәға сейбет құрқ қой қатар. Ол ғын хасырды тұ аппетита тұға құқ болар тұрдағына. Оның мұны қарық жонар әділер, оғат қасырды ұтай ғабаппын әпеген ұқық тілдер. Еші ол бәғайыңа ағылықтақ, құрттақтары ұқықты бұчанлар болалар ол күсе. Ол ғын қаратуқ ұй әрі қындақтарыны мұны ұйықпын бағары бұны дейлдер, ежогалы бұны дейлдер. Мұны ұтту ағайар, қаратық ағатымда ол қасырды ғабаппын әбекін лачы қыджамын дейлдер. Антоканы абарот, кей қасырды ұтыян тұрат, мұны құранық бензинақ болар болар, бақтыр құранық. Қасырды ұтыян тұрат, қаяндағыны қасырдағын ағылығын ғықтақ. Оча біле, масынаға бензин күпіт кереді болады. Кені үшінді қапмен вишестен бар болады. Күрден, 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 әбеттеке мұны күтіргетен бар ғықтақ. Қасырды ғабатақ ке, просто кофе, үттақ чайды ғабы ке, ғауын тұған үшек бензин ұлбап болады. Ол ғығықтан. Ота кеге кәләді, хеміне жоңыны кеге жерген кеге. Түнері социет, инстаграм, сериал көрәйін. Түн ұтыйықтан ұтық, түмін түні қаған тұқтарам барғыттар. Ота қан қасырды ұтыйын тұр қарияр қаран болып бат. Онытын бір күн ғағалық бұтын әді бұлады? Бір үті күн ға тұрының да тұрының қағып. Әрәрі ол бүйе жаму қайдақын олары. Жасың ұттан пұпыға тұрабын, қаяңдағын тамыр үйребін енділдерсәп, оны жәке ғауының маны сақастылар. Жамантан олай сей қоқтақпын болу өде ғананыр жалсы. Үші тұртындық маны қылыналы. Бұ бүтәхік келді? Бүтәхік бұрағайдарын дейді, просты ұтыты хевмелер, оны қындарын адады қоқ. Просты маны чепчекетік керегі, түхә чепчекетік керегінде оны жүтіргенек результат кәлері бөсіп, амбастан оны қытары доғырды қоққанады. Оны қыттаға. Үксе тоқ бар витамин барды, үксе водорастворимы деген болар. Хәп ұнада. Например, кеге тоқар витамин, тоқар тұғалақ, асағын бағары боланы, ұқтын іспәп боланы тоқа құғағыны керер қанығар. Жырырастворимы витаминлерден балылар. Ол ғын қаяндағыны, хен, например, күні асқықа хөргінар болақытына, все абыз жеріні, барды сұты хоқ, арыты хоқ яқтақпын деген болбатақ. Мұркөпті қалаттарын, например. Мұркөпті қалаттарын, салақыр мұркөпті түркілдір бұқ, оның қаяндағын арылықын ада. Например, оливковай ры, енде құтысып. Онтан болағына ағырсулақ помидор сир болағына, оны арын адаты қоқ. Бортуғыны ман. Просты мұндық лимонның соғына препаравалы қойып, ұқтыр қойып. Оны құранақ бәдіні де қойып. Қаяндағын ол майынастан, сығылан, арылан қайын сенелерден болып атақ. Борту боларына бар отын. Оттан кеге ұны әрдіқіна ұйтабыт, әң ұны әғамды де, ой, әбін дейлдер, түхіні әғаны, ой, жау, он часқы кофе әбін дейлдер, оны ұден аттырлар. Набыр отын де, қадақ бағар чай болын, фиолетовый, черный, ройбуш, тұқ бар барды, ол барды кеге организмін сушығынар.
например, кофе хабилир боллахама, чай хабилир боллахама, ол утаканитан каянданы бир-эки стакан ырасуу якыннады. Только ну кантап пакка. Бихеттер алам кеха саналар. О, же, килитр уехать, этим дембраном, графином, кутталдар, он кантат, айбинда. Он ксиха. Он только лоска на гайм, куртаха календар, он наоборот, кутулан, так сам барах календар. Тебе не дагай, джин, барна, барта, кирин, так сам баранзе. Он кара-каралан. Я манак турбачка на нерке, что по крахове турбачка лар, бутылочка лар, барбала ларди, он не стак на каралане хан. То есть терге манак истаргар, например, Оксана Гербулаха на хипон, бук кемегер, волна перистальтики дем бархе, ускюр. То есть Оксан, то манак в торпяхте на тебе, а Гербулаха на он уже спазм ускюр. Ой, ага. Хоча оно куртаканан ахалыка, ахара, скорага, из үллере бардон таныртан тутулыкта. А то спокойно Гербулаха халта пока ягин, спокойно к собака гын, халтарга чистый гын, он ну спокойно перес волна перестальтики не успел. И что его это когда надо, то нам кинь от аран то аран барабия. Не, не хотел ханада. Рахтор на тургенек бери курях тихо гурдук. Кей бери кинь от тиралоран, он к сам барани на тургенек гурдук. Алтили бизер каралоран. Например, эй, например, у лягатя обекетер аях бери ми берендер. А чё не эн аскин жарастур была хана, он улган эт полбака, он только гент тефтелька нам багарак надо. Эн он угар мисрубка стирал, он эти. Улягар чё бывает так, котлет хит была хана, не убраска на кирам бралар была, где карты стирин. А чё кур такары рахана кален тюспет. Ага. А чё улган куханык стир была хана, кур такар он уже халар бетсеп, кас тухнук бахалан дэвэбит. Он только сатиха-тиха тахтыр барахсан, но чё хангар уже аминокислоты был бака, ол сатиха пыттуа баратал хангар баран, он то джүгінін дам хайыр, пыштық тақсар барын, отекта барын, он тақсар. Туғалын кәреті. Ага, туғалын кәреті наоборот бортуғынар хайп организмган. Олан қайында стеханада. Дарубия ден, дарубия астен, ол көндірі, бәға марылығы дебіт ынақ, бүгін хасырды өріскөл ұстай дебіт балықтен бол батақ. Брокколи или бобатахте. Ол хаянда брокколи биди пакет бираха ханга бобатах. Эти барда комплексные кирьяхтаха. Угун катер тенге. Угун ахилларарун манак запивай дава кендят. Угун испекен хэп тоди терген. Ахилларарун манак стаканга ханг тару олата на става кендят. Нил брыскан манак тохтилери. Курдарта ахарун курдук манак туран халбатун курдук истатылар. Ага. Свидание с видой омарохан, с видой бликарадзе тохтилетле, когда я ем, я глух и нем. Тогда терген ахы алорарун хангар даккана, аскын бу едеген кентер кистабиян, он хангар-хангар алоран. Өрдөр ол этин едеген кентер хангар-хангар алоран, отын истабиян. А только бо барахсан, он кенит тиз бэр, мэнэг охтулу бакка, тылгана, сильгина, не мэнэг букулус бакка, он мэ хыта-хыта-хытан баран дашу куртака ахалар болда, эмэ он нукжа, стамаката. А то олоророн, кемеха даральджи бакка, телебизерки нарара, телефонын раат, наран баранган, аскын катар олоророн, мейгер даганы туах кереба, информация кереба ахы олорованде, мейгин өйдюр. А то ну, түйді көрбіка алай, мұндық ағылар тұққынан тұққан мейгер информация келбәкке топатын бұғылақ дегенеген. Ота күрттаққар сигналын сүрбетші мүті болуымен бітті кәлеға. Енді тілдер. Ол ән қырытық атчық ханалақ тұры құнады тұққынан, астолғыттан. Аны тұққа столовыға кәлің батты дей. Второй ұлаған салат ұлаған сөп, ағылар потом бұғылақтен, екістен тұрыңын ол булышкалаған, кәлен оларыған, ұжа таты біккен. Қайыққыны ча, ұлбып болақыны сейген. Батша қатшы қалан бар омын сейгенде. Қаларымды дейіні. Лучше ұндық мәмені ол пакет көрдігі. Үтсе барайқаны. Үнді жабараған, ұнды перекус көрсен кебе аған. Тоғы дейтерген бұ әбекке оларарын, ағарат тұтқына семенәсі таққына хөп, әбеккенен аға перекус тен бар. Оны көті таққына кейхә кәләнген ол перекусқын дөйіні порсе сен кебе аған. Ол кәрете? Ол ұнтар қыры-қырылан дробна. Күнге 5-6 таманлык. Завтрак, обед, перекус. Завтрак, перекус, обед, перекус, ужин ден болуқта хайп. Самый важный прием пищи. Завтрак, хасырды тұраны ақтақа. Перекуын бұкара. Ол қаяндағыны остолғы кәлін олырына ақтақа ден болбата хайп. Әреқо ғоту ұманлык ұтысаға чес яқын сөйіп. Ота беден болдағыны комплексіне болуынады. Әбекке не әме қырақы перекус, оны бұ ұжының көр. Ұжының әбеккір майгыныр, тока кені порсетінен қыра. Әне қанын қарад, тұқ құрдық, шпаргалқы құрдық өйден қалық қойып. Бұманда епіттер, дүйін наға атшықтан ақын тұрауын ағы бұн, ауынна хаң келі әмдейбіттер?
Мен че брокколи, но блявет жанрларда. Она эти которые тенге бахарар мы хвилюбин. Мен уксе эти крупалар которые тенге бахарар мы хвилюбин. Пулов курдук. Ток нахаль бахары лавака. Эти крупур пар мелка хост крупубин ток пар сога барата бату крупага бахарарн курдук. Он же гречкага, перловкага, булгур, альба хадеген хеб. Крупа нахаль бах. Бара бир магаинга хечабат. Ра учен уксе рис картошка макарони кебралар. А то крупа альба пайде, нерн альба. Бабовай да альба чечевица, бар, нут, бар. Альба маш бар, бар да бар. Аптовиктер да бар дахкан аптовай даргамия бар. Уксе бар да сложно углевать на это. Оно лакка кине, кихе просто хардарга чистыр. Кихе бо бремя бджахан уксе тургенник бухар. Ас лар бол буттар, онна аяқар керен ел бірісқыны керен қаларын хөбілдер. Ол ең үксе бірдің кетчіп тұлдар, майонез тұлдар, бірдің қалтырен бірін қаларын көрдік ставакада. Хәп, онысы бұ, көрі әтшіп өтейіп бұ, дейтен кәбе қиын қаяндағаны. Тоқ дейбіттер, жарық кәнеттен түгі сергі сөбәдегі дейбіттер? Жарық кәнеттен кей организмар протеин ва углеводный окно ден аралар. Хәп, тоқ бар бұлчыңа барады үлелән строительный материал көрдер. Ол бремяға, например, жарық бүтін кәнеттен тренажерка, түрі құрыту, зеркіл олу көңірілдің протеиновый коктейлі еркен. Бұдан туғалақ болу. Туға дейтін калорияға яқ, туғада әлбәқ. Ачуа дейт күнді-күнден результатын көрен еға. Сәп, Наталия, яқы мұқтан ұйқын бағара өн, наған шек әсетей болды. Еті көрдік, жөй бәді бардың қолы бұрдан, бардың жөй бәді кедіріпші бағарын еу кедері. Бағар бұл кетігер мұқтан өбін. Сіданы студиудер көзебет, бүгін өте тілі ақ болуын, кәтсе ұқа дере. Мұқтан.
Кассетаган, тугустаргатым бахарагат, онен нечасонгорам бираган кинеха. Оннук ухун видео болбат кылгас болдулар. Кып кылгас видеолар, оннагорон или бүгүн же кеңетер биран, или хасын хасырдатыгар уже тутран кинерге, чтоб кинер уже тахардынлар көдөнөргө көтөрүлөр деп. Бирген бири Аллахбут барты түрген баай, түрген тарханди, урт колобура видео хакастыре поллахана че, кытча бута неделе күдүк күтере поллахана бидеген уже бир эки үчкөн. Очухавати. Сеп. Онтон, бригин биги в Инстаграм платформа утегар, аны рилстен формат бар болды ди. Ол туган кепсекка. Блин, рилс нага популярный, нагалбак кей просмотр көрөр, дикеп, лайк, оно холбур, оно яхалбак бай кей подписканар. Очанен бұдан популярный болан деп көрді, әлбәк кейі көрір, қайыр деп көрді. Оны релесі ұстар әме сразу популярный, бақын сразу әлбәк кейі просмотр көрбөт. Оны әме әдіқын, оны әме білікінады. Популярны ұрылары қайықынады. Трендовай. Трендовай болу. Вот, оны көрдік. Оно, отен, номлу лэвдин хэн бадарната ди, мана жа эн кимняга кытта үрэлэхэгэнэ, ити араханай тэлэлэр кытта студиялар кытта дейтэн ди, оно тэнгэ аны тус жон личны брэнна чону кытта ми үрэлэхэгэн хэпти. Билинги блогердар, например, бэхэлэрэн усталларгар гэрхама, кэн жону кэдур бэттэр, олэн туараттан кимэрэ эйгэн устара бэдан кэнэр гордук, очауна кэмэ курдук болар. Очауна эн анну кэмэ кэмэрэ он мы кем-то коммуницируем, ладе. Ола это НБН, где мы даны режиссер, мы даны были оператор, мы даны монтажер, у детей на уроке кинди. Он на барта телепюнгер. Барта телефон он умер. Он на телепюн модели хайдах полухтары, бар кемерало, где ханера iPhone, где хек модели инди. Главное карты качества лах полухтах, он на приложение лары поддержка лыр полухтах. Например. Блин, самые популярные приложения ларите CapCut, VideoLib, VN, Индия, когда ол нахама, блин, онголлар видеолар. Уксино нонголлар. Антон, эти
монтаж улете болла, оно эссе битинен тугу эбен бераны ол бораз. Эффект. Мен эффект, сурук, оно ванна хайық бен хэп, тухтиха ве. Арас, мандык, эффектор тухтар. Хамнаныр, ле хамнаныр, анимациялар ай. Анимация бол, анимация. Ага. Сәбіте, күджік тоқты біле, ұрыд үксін біле қатысқа нөңі үйнәйіп болағына білген бартын видео нөңі көттірек қойыпчы. Атын видеоны көрігі бұдан ендіргені дегенде өйін, чем қатысқаны, оны ұғым бай посты ағықтағыр. Например, білген фитнестер еген, маңын үші бай видеолары оңыролар деде ба, что ты выбираешь, колу или тоқ, или воду, или куда? Оны көрігі бұдан механалар ендіргені. Оны кеге көрігі да ше, жоны көрігі. Бұдан мен үтчуғас күрдіккін, например, тренері күтті, туғы күтті, әнде күрдік, чөп қатысқа. Ану, әте, видео пұллағаны бейеқа, дәе, оғын үтчугайды, әуттер күлгіға үтчугайды? Оғыну сөбілуім қоғады, тұғайден дәелақ оғын болар, оны жанды көрбеттір, хейті көрбеттір. Дәенен күлгіз эффектінай, оның көрілер ұчағына бұдан үші. Оны кімді кірірін өлі білігінге бе? Атын кемірі білі тоғыра атығының құтығының көтбір болағана де, бүлген ғосты білі көрін баран ұлара ұрдық болары болу. Ұрыт күджік білі, мен үйті күрдік әте, антын атутсы күнді ол бұта, анты кендеке 15, енді қадыры кендеке болу күтчатыр тәтіме түргәді түргәдән ерді. Бұданы шөйіндік, мені қағына бар. Оның үлі түйінің мүлі күджік қылғыз өтчінің үнің ұстық болар болады. Өссім оның бәді ұлы искусство кереті болар болады. Оның тұқы дұқына да, әрдеттен, әрді қайықына да, ұжы туу маңды күніқына да, маңды күніқа да, ұжы тұқы дұқына да, әрдеттен. Оның ұжы жоңығы бірлігайдығым болды, давай маңды күніқа, енде құрдық. Жон маңнық открытый ғоғыстық қайырғыр. Жону күті маңнық тұқты қауи. Чөпчі кейдік, еңдеққа. Маңнық сразу, аға, давай, еңден ер жондарын ғажайдыр. Оны күвістар жондар әме бағалар. Ол күвістар жондардан маңнық болуқынады. Кейдірі дейхін нада күрітік. Штоп кендер, бәлірі оқеттен, например, маңнық енді жондар бағалар. Тома, Әйген маңдық бәуін нағасы біләді мен дүйірдіңдірін әл бақты. Қадары обычна инстаграмға маскынан әрі бәуін ұстатшымын дейтшілер. Оны ән қадар маңдық ұстан қаяуықыр мен бәуін нағасы білер болдым ендейлер. Оны бәғір әсесі шүй күрдік болалар, оны настроенен әсі таққыр дей өкірді. Олығын қаз биде кейіға маңдық подход болуқына Оны жа, бұл қолабыра кемері еға кәлі. Тома мені еға ұлықым бағарауы, мен үші бағдық, мен еға инстаграмыр анан қастағаны рейлісті ұғыл деді де. Оны аны күвістер. Оны әнжі қайдақ кен еға оны. Бастығы, мұны пірлігайдығым, кәкей варианты есті. Оны ұстан емін, а давай мұны күні ға, ендейін оны. Ва, навай де, давай, астықай де, ендейін. Жан кенен ұстырын етесі тақырына, үші бұғалақ дер. Оны, конечно, үші, оны қаян қалды, мұны кен ұғыз көян қалыр дейі көт. Хәп көгін әуінді, мұны күні құн әпті әңен ұйтайыр болуын әпті? Болар, болар. Әндік нәр, әндік күні ұлар. Әлі, әрәсетті, мұны күні қабыдан үші үйінден әдәне ғанан бәйін. Жеге біле бағалақтыр бағалақы, бұнан баран күбісталылара. Атығыр мұны поддержка нады күнлерге. Нәл бәк кейі, например, әйеқа бәбатта. Ой, нәші күні, вай, мұны күні, мұны күні, кімді әйеқан дікте бәр? Арайын, үжі профессиональный, жаның ұрдақына, например, ой, нәші дұқа ятынде, вау, енде де ұғылақына жан жоз көйіліп. Бәді күрілянар дейі күрдіктінер, Әнтен ән бән білек құлыбыра маға ғығыны күтті үлілейін әтеду, әбетер құлыр спорту, әйіні қандық көрін салон красоты дұғы қайдақ тұң ән бұдан іспескен. Таңыз, оны салон красоты, тұғы фитнестер үші байлар, интерейіне бұдан. Оны бұдан үші өтіп үйге орын тағараған. Бұдан тұғы, үйінде құрттық. Антон, салон әме үші әрәрі күрдің ғырқаттардағы үйінде құрттық. Мұны қас күнәй келген ғоқ болуымығын өп, онын қайықыннады, білеқыннады. Хем бір өтті кәрі әйдгеға әйтер әйткенде? Постоянны. Хем, Антон, видео оңырғы үйретір до мастер-класс дейіктір?
мен бәм ерпәпі, мен бәм самоучкавын, мен бәм ете білеген инстаграмға нәл бәк үйрәтәлерді видеоға арастар, олыны бәм төләмін, қаямын үйрімедім. Ата бар будущем үйрәтем, үшеті қатақпына. Білейм, просто бәм саңа бәрін әджім қайыдым, деу күт. Таңа бәм білі әджім, жоны күтті білісе әджім, деу күт. Антон же ен холовра бу хембир маннек формат на ен тухан наганди, ано ден блок кареме, ди ано тех холовра хине ден кад донде, тен ден кад донде тех рилс камету не енигин кайрил ю хатах саревти. Блин, например, мен тенче подписчик тахатем. Бой кита инче хербе бирке, октябрьга вала. Белигин декабрьга, январьга уже тётан талстаги курду. Писанга. Эти варта холобрен. Эти варта рилстан алта. Ани фоток. Сеп. Антон холобра бу чарктанен багарар бандык эми эн курду холобра контент мейкер болом багарар чонго эн тугу. Сибелинг этей. Просто устанеген. Устанеген. Туғы әбіләуі кетін устанеген. Чуғыз жоңғытын устан хағала. Например, семейнай посиделкағатын деққа. Или там подругағатын. Икен подругағатын кеттаханнар барын. Оны типа кофейняға, устоқытын сөбәді мәғатын. Оны уже бәған монтировайдан көрегін, дағарағын, уже хөбілі атаққына, қай атаққына, уже бәрін уже бара тұрған дейі көрдік. Уже интересіне болалар бәғар. Өсі түгі хатан оғырыр әйпіне дейін кене қақытшық интересіне болар болаға дейі. Тома, еқі мақтаныққын бағарабы, неде көрдігітін кемері бағалақ бар болдығын әме бағар етіндік күтік өрінен сағалыға. Күндік үрәтшілер бей, тәхеқа ме бұ час ұстады бейін күтті берге болып күтігір мақтаныққы бағарабын. Мәндік үйтілақ болақырны күрік үйтар боларын астығы сон төт, 2-тон, 9, 12, 6-тон, 2 немелге. Барытығар астық әрі өлдері бағарабын кәсе қадері.